hei am veng field ani a then khat chuan am veng field an nei mi te am veng south ti dawn nila an in rin alai ani mi au sia am veng field potila am veng south field potila sual lo tur anga yang ma veng mi le then sa then khat chuan kan rin alai an tia chu bang chuan in rin alai ti la tha ome hei ma deuh kha chuan in paku filang deuh mai khania hockey te pawh khel ve zak zak chaw ta hian hockey ground atan khan tok viau ni ma se hei sum mo oma an be tak tak chuan field puitling chu ni der mai azim te lul nen ma khan chuan thang lama khuan khu gallery te khu an siama kum te kun siama khutlam khu an rem an ti an dol zol sawa khuan an manghal der thei to maya chu ti rol chon chak lampang hi tampang na thel vel a tlalut nual maya khu na thel kan hu ome ni a ko pang le tlai thingkung verin ti fai chu ngai ve don ani sum mom chuan field puitling siam har lo tak ani ti hian grass an pha a no pang tan phei chuan nuam tak turan le zol na khuan khel ngal lai lai maya tin mandewa hockey ground ang mai maya ti khania a practice na zon mang be wa tournament puitling ang chi kha a thlen ka hrengai chi lova a se tu na chon hei tournament puitling khem thei dim na ding reng to mai zo ten ba kan sot phajel tura ngai la infiam chum changa khilai hei hi a fil omna lai chu kan tha thiam am ti khian khi khilai taxi ron tlak tlan thang hnung che khian peng phei pani oma a chung che khian peng phei oma atm boot omna lai phei hi puzirate ebele pu arlal zirlian te in peng phei ania chuan durakan omna ro thi chitero thla ani hei he tam hi chitero ani am veng south te pot toila dik ome ground an nei tha to kop mai soile soi nu ma kha chuan in a phut em a vut dur nen hockey khelnan chuan a turu viau lo boka football han practice na kha chuan mang ve fo boka mara chu tournament puitling ang tak tak thlik tur kha chuan mang ngai lovin ka ria